Salam Serakup. Begulai ngaku baru Marzela Sigai bak Berita Iban TVS pukul 7 malam tu antara isi berita. Tu pengerembai berita COVID-19. Sehari tu Sarawak ngeripotka 9 kes positif baru COVID-19. Semua kesnya tadi ianya 8 kes ari pelilih Kuching ngau siti kes ari Miri. Tengujung ke penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 936 kes. Bagi kes di Pelilih Kuching, siti ari 8 kes barunya, ianya kes ke-926 ngau siku lelaki peranak menua tu, ti baru pulai hari Negeri 9, kenya 1 November 2020. Kes dikategorikan kes import B. Bagi kes ke-930 ngau siku induk peranak menua tu, ti udah berjalan ke prosa ke diri empu di Hospital Pribit di Kuching kenya 2 November 2020. Bagi kes ke-936, ngau siku lelaki ti udah berjalan ke prosa COVID-19 di sebuah klinik penggerai perintah labang ngebuat kontak dampia ngagai siku kes positif COVID-19 ianya kes ti ke-900. Kedua-dua kes dikategori ke kes baru. Bagi kes ke-929, kes ke-932 engkau 933 serta kes ke-934 engkau 935 ianya penyampau 5 kes dari kluster Wismas Bekas. Bagi pelilih Miri, siti kes baru positif COVID-19 ianya kes ke-931 ngau siku induk peranak Vietnam ti diau di Miri sepengalaman 8 bulan kuda. Kes tu dikategori ke kes baru. Untuk di Kenya, 14 kes sudah suman engkau dikemenda ke pansut dari Hospital Besar Sarawak sehari tu. Penyebab kes ti agi diperubat engkau diperubat ba Ward Isolation Hospital ianya 140 ikut. Sehari itu megah 14 PUI baru diripot ke, engkau 5 PUI baru agi nganti pemutus bersama mal. Raban Polis Ari Pampang Pansi Induk Opis Brigade Sarawak berjalan ke Op Libas. Lalu tertemuka sebuah rumah di Tabuan Laru, Kuching, yang diindur nyimpan insap segret. Nadai pemendar cukai Ari Kastam. Surat berita Komander Brigade Sarawak Pasukan Gerakan Am Sarito Madah. Dalam operasinya, polis mujur nangkap sikut lelaki peranak setempat kena dijaga stor. Hasil dari proses tertemu ke penyampau 9,500 karton, 1.9 juta batang insap segerit burak, 4,217 karton, 694,520 batang insap segerit kretek. Insap segeritnya megak bisik ditepuk bak sebuah van Toyota ACE di dengkah bak luan rumahnya. Nangkan kenya semua nilai hasil hari rampasnya manggai 2,104,506 ringgit 40 sen yang kaum cukai. Lelaki ke ditangkap engau barang dirampasnya diserah ngagai IPD Kuching ngambil berjalan katur ngau pansik silia. Penyalah tu bak baru Seksyen 135 kurungan 1 kurungan D atau Kastam 1967. Bagi rekod sepemanjang operasinya diperjalai ke, kenya hari pun tahun nyentuk ke 4 November 2020, Brigade Sarawak PGA udah ngerikod ke penyulut semua berungkus 33,303,964 ringgit 54 sen. Rekod tu ngawal 147 kes, di ngawal 407 ikut, ditangkap ianya 180 ikut, peranak setempat, engau 227 ikut, peranak menua luar tamak nadai pemendar. Sarawak terus komited nentukan ekosistem kampung asal Timuruan dengan program nanam kayu kampung di negeri tu. Tu sebagai hari cara ngintu kampung ngocakah serta meruan agi. Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg madaka tu nyengkau nguna manah tanah nyari ke medium bagi ngatur hasil pemansut kayu ramu. Sarawak is committed to preserving a good balance of forest perpetuity, including the preservation of biodiversity and the ecosystem functions. This would mean that more timber has to be obtained from other sources. Forest plantation offer a promising source of timber. Intensively and sustainably managed plantation will have to play a significant role to meet the increasing demand for wood products and avoid further reduction of the natural forests. Ungkupnya koya pengawal pemansik ngau pemansang R&D ngesan tanggung pengawal ti cukup berguna ngambil ke pengawal ngatur program kampung oleh ditambah. Berunia ke penyulut dijapai Agensi Kampung Sarawak SFC bak tahun 2016 koya. Pemayu operasi R&D bala pemegang lesen ladang kampung di negeri tu di Rumban. We can only have sustainability and profitability if we care about the quality of what we plant, and for that we must invest in R&D to look after our plantations well. Aggressive plantation development is only possible if it is based on scientifically sound and reliable research. To carry out R&D, one could not work alone. Collaboration and knowledge sharing are equally important for fruitful outcomes. Yang masuk ke jakunya maya workshop pengawal nanam kampung industri di Miri, maya hari 3. Bab pengerembai ke sama, Abang Johari megak ngemata memorandum pemerhati antara UPIS Kampung Sarawak ngau Institut Pemansik Kampung Malaysia Frame. Kuya Sarawak menggunakan palan pansik bertikas antara bangsa dalam sektor pemansik ngau pemansang. Ladies and gentlemen, yeah. We need further international level research center to improve and further bring the best out of our R&D in this area, apart from national level agency such as FRAME. Bertemu baru. Penyampau orang ke merik darah ngagai palan merik darah di Hospital Besar Sarawak HUS di Pedak makin kurang. Tu berindik hari kes COVID-19, majak nambah lalu nyak di kebuah mensia mayuh, nangi tau ke Irawati nurun merik darah. Tang dia tu hospital menggunakan lebih kurang 70 beg darah sehari bagi kes orang ke sakit riman, talasemia ngau kes-kes ngenyit ke bukai. Ketua UPIS Servis Transfusion ngau Bank Darah HUS Dr. Muhammad Masrin Muhammad Zahrin Madah. Mensia mayuh ngau orang ke merik darah. Ndak ibu irau ati datai ke palan merik darah laban Bank Darah HUS nyediaka cara nyeliahkan kena rampit COVID-19 serta nitih ke standard atur pengawal SOP ti udah ditetapkan. Jadi kami juga terus berusaha memberi informasi yang berguna kepada orang ramai tentang COVID-19 dan memberikan keyakinan kepada mereka bahawasanya mereka tidak akan dijangkiti COVID-19 ini selepas menerima darah. Informasi tersebut meliputi langkah-langkah pencegahan lah, seperti kita akan ambil standard SOP, mengambil suhu badan sebelum menerima darah, mewajibkan pakai hand sanitizer bagi warga kerja dan juga penerima darah dan sukarelawan kami, serta saringan yang ketat sebelum menerima darah. Jadi langkah-langkah ini sentiasa kami wawarkan, informkan dari masa ke semasa. Kok ya, bekal darah di Sarawak nak kedia tu bisik nurun bak pelilih kucing. Tajak pihak bekal darah bak Sibu, anggo miri agak cukup serta bak tikas kehendak merik pengirau. Tang terangnya, enti semua orang ke merik darah majak ndak nurun merik darah. Tu oleh merik bekal ngagai stok bekal darah bak sepital. Sebagai contoh, di Kuching, permintaan sekarang secara 70. Jadi kutipan kurang. Jadi dia berkuranglah yang stok yang terkini yang menunjukkan berkurang adalah jenis darah kumpulan A dan AB dan diikuti dengan B dan seterusnya O. Jadi kami khawatir jika penderma darah tidak tampil, maka dia akan berterusan dan akan menjejaskan stok di tabung darah. Penerang di laman Facebook Blood Bank HUS hari tu megak madah. Bekal darah A engkau AB mandang ke penurun. Bekal darah O engkau B megak napi pengurang. Engkau untuk semak tu majak nyadi. Ngujung ke situasi kebenon ditapi sekedak palan ngumpul darah negeri bukai nyadi bak negeri tu. Orang ke meri darah lama enggau baru diperansang meri darah lalu deka nemu enggau silik sentang penerang tu ulih ngelama Facebook rasmi Blood Bank Hospital Umum Sarawak. Ngangkatka pemanah elemen Borneo ba dalam koleksyen pakaian baka skirt enggau gaun. Borneo in Style bisi ngembuan koleksyen skirt panjai enggau pandak enggau gaun pandak. Pedagang bagi koleksyen Borneo tu Style Rejeki. Misek madah naka ke diatu koleksyen ke dijual iya nerima sambut ke manah ari pelanggan. Kerana setiap kali bila kita keluarkan design, pelanggan akan memberi respon yang baik dan juga bagi sesetengah produk sehingga tak cukup. Jadi kita perlu membuat restock ataupun pre-order bagi untuk memenuhi permintaan yang sedia ada. Jadi antara produk-produk ini telah pun berada di pasaran semenjak September, awal September tadi. Walau bagaimanapun, sebenarnya Borneo Insta telah beroperasi bermula tahun 2016 di mana pada masa itu kita ada membuka kedai fizikal tapi sekarang telah tutup dan sekarang kita hanya memfokuskan kepada online sahaja. Kod rejeki, naka kediatu design gari tu digagak kami empu lalu sida dekat maksud ke design enggau gaya kediri ke berbida enggau cap bukai ke udah bisi ayan di market. Ukainya aja curak tau ke elemen ti diangkat ianya ngambil bungai tikai ke diayam lalu diubah tau ke ditempatnya di pakaian. Antara koleksyen ke pemaduk mayu dibeli pelanggan ianya skirt tikai. Bagi produk-produk ini, produk ini adalah merupakan buatan sendiri. Kita menghasilkan design, kita menentukan fabrik, material yang digunakan dalam membuat design-design pakaian-pakaian tersebut dan kita memproses melalui kilang dan kita tidak lagi mengambil local product ataupun produk yang sedia ada untuk dipasarkan. Semua produk yang dikeluarkan adalah produk sendiri daripada Borneo Instyle. Ngagi kita ke bisik pengingin hati tau ke minta beli produk tu, tau medak bak Facebook Tribal Garment, tau ke page Borneo Instyle by Tribal Garment atau Instagram Borneo Instyle. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban TVS malam tu. COVID-19 sakit ngerkai semampai nyaga pengelikun kita empu. Kita nyaga kita, aku madah ke diri mupuk dulu.